Cómo quitar el zumbido o ruido de motor cuando la falla está en tu estéreo Demonios Audio. Vamos a hacerlo de esta manera. Miren, vamos a aflojar este pequeño tornillo. Yo voy a utilizar un cable largo que tengo aquí, pero pueden ustedes utilizar un cable más cortito. ¿Qué van a hacer? Van a agarrar tierra de aquí, del mismo estéreo. Algo similar a esta manera. Y la tierra volada es de tu estéreo, se va a quitar con esto. Vas a poner en los RCA. Tiene que ser de esta manera. No tienes que poner el RCA que te pegue aquí, porque de lo contrario te va a hacer más ruido. Tiene que quedar algo así, enfócale. Algo así. Que no alcance a pegar en el macho. Lo vas a poner de esta manera, enfócale aquí. Así de lado y lo vas a meter el RCA de esta manera. Colocas el otro y así se tiene que disminuir entre un 75 al 100% del ruido del motor en tu estéreo cuando la falla es en el estéreo. Espero que les sirva este video.